Magpasampay sin maksudin makusog labi paday ngatin lugos bay. Subayri magkalupa sin dalupa en besarapiale. Nagpangayuwala pakil na in wakili amukya wakilan in mga kapakilan. Magpakawantak dalan maglila na batalan. Insika iya apil na tudlo piyata piliban paglugujike lubo sampananay may. Iya pilan. Saya ni ayah dan pamila. Ini durul ayah. Ini pamila. Iban si mali kaya tu kuntum na kami mga uyin. Ang panamo kahon. Iban si namin si natinggalan ibo. Bukan ulang. Ini wala. Makajari ba ini karikon na sindi? Nah, yang wala di, dia ini yang wala di. Nah, ini takat niyo na sila. Kalau si Wani itu, bagus dia tu macam. Kalau kita susu yang pamilas tuna sa ibanan, na kami ngari na itu bal niyo na. Si Wani limpal. Sana bugtong kuning pungutannya. Lumabay. Umukablawang lang sa ikimita sin ububak bagus yudlay dumuisot kilay kan mabantang kilay. Lakala dayang ko yarinain ba na mo? Iungsod ko kay mo lulun, baya-baya mo buhiun patayon mo. Manok-manok ukunte mapupalok, napuas na inrukun na basa o sekum. Manok-manok si mayang, tapo pasambulayan. Inatay na mudayang si manyang nakatiyaon na yutukan dayang. Rabbana tinapid dunya sanatan wa kina ajaban narin daling iling ikaw mari. Bana mo na saya ni bang waira bali-bali bapabe. Nun na mo na saya ni Puunan dayang sin bisara sin taudoy sarang ingat magbistay sin pagkasipag-lasa karwa kakandilan mas mabuntulin pikilan bangherol sin Tuhan mamuntulan intag na nagbisara in babayat inda inusog miadto sa minum Coca-Cola nagmiting duarwa mitingan sinusog babaywa magtangkug sa leway diyong ugway si mambong hausog. Usog biali mo man miasuin kabtangan bokon ko karopangan nasarain hinangan
Indah sambungnya ku bukun kau rayang sipungun ko amun pagalianmu bang mangdo pangkay mo kumala bang pasal mo bisa na kumatumo yan babae nagbista pikilan si migpitsa di sumambong masusas di sumambong masusas at tiawakalan inusog siyambungan biutangan katapsilan ikawin pagpikilan bangkaw yan di mangdupang baran mo ukihan kay lusin babae naglapala mo nageya besan kau di namari in baran ku ukiya in babae lingkatan mabuntulin pikilan bang biasin katan bang magjanji namatan aun na kahampitan hebalik tapausog pikilan piatutug lapalin piatubtub at magatuda-tuda ini apun tanay karwa tayon na inusog minuy na sarata na maitan na paus bawaris niya siya magasawa na us bawaris limilang kan kau nataladay nga angay di mayaya yan mabayan na ka masusayaw na ka paasawahon na kau alta mo jokop kau inaama ng ison bulan botasan tahun suway tapaliuhon ang papangasawahon hatagaran pa sila in babae hatinda aw nagpangasawa inusog dayang nakaingatin pikilan si mangat besan way biyong atokom sinakyamat inusog sarang lali amaamon agi intiataw ko babae aw nakaparule siyambongan dayang sinamapyamu ayaw uto paso sa inlaw matay mo bang way dugaing kabakan mo to kesin umul mo inusog sarang lalik yato in babae naglapala mo aki bangaon mamaruli ako in paghaliya dayang kiaway takaw piag pangasawa kau bangkaw di magmahukaw kapag bunuan na kawa in babae di miska sa usog nagpatilas para yawa ka kumpas bang marayaw in bakas bisa na ako mawapat di na ako dayang magidzul yan kay mo in control bang marayaw ka baktul mahinang kautuan ko tarasol inusog gumbol sa to si mambong imalis to inda mo ipa kumari magbalik ako bukon kau si pugon ko menoy na pahula na maita inaiba nama bang waira sila-sila in babae makawa urul kamu pasarada kamu altaya kailuhon sinsubol nagbalik nagmotor ebanti ako san pistol bang sentuhan irulila baran mahansola
Inusog sarang lalay kiat turayang in babai agi sakap kau mari bangkau yang di pamari umulmu adlaw ini wala ang besod na in lima ya babae mapulma kailo narana ang patagatunang na ya harap nila pasara taura yang nahiluhala in inaiban ama sa tudayang limilaya mioro na pasara sarana inagkuman inagbutang hukuman maglepat kamutuman pagkabata tunangan ini na iba nama satu limilla diarahan ito dinila sarayang magantay tunangan sa inbata intunang sin babae dumadlaw magbiyahin ganta mamaruli wadana kaparuli ang kapituin lugaya hasarana istambay doon panabuntay niat sinlaw matay dahon magkimatay yaw na po alas ento nang sin babae naglapala mo dihilana dihilina sila rayang wali alta nilalabi sana nanguina pagkalanggal sarana yang insara imyan na bang siya mamunupa in mato sarana in wali kiatok bal ubus ang pakyasal ampain tunang asasa na nagpasabal in kamu kabataan yad tunain suntuan bangin kita pilakan makarul kabayan makaigasosahan us bawaris katan waina kabukaan ubos na piyagpabaan tamat na inbaita mga dua bata bang joko pinalta kadulan anin bayaya wassalam Basukal babang di padanan badi kapasangain bang mahisa pulangan badayang nain manan ando
amboy natipon bae badayang bapikila kerdina ibakupon banagrindulandam kan musa tagipoyan ando barayang Om Bedung saja Baluan murayang baruun berarti pun bain pikilakal barina bagupun basa maglawag babang ikaw wala doon banaglaman sa susah ko badayang bekarwawan sa kuat ko beli Rahman sulatan kalangan kanyo kekampungan sulatan Yesus sulatan patara solidin inagbaktul Bang marayaw kausul dungugun makakansur siulat ko kisah tiali isa-isa bang marayaw kabasa dungugun makasusay aw nambuk istori usugiban babae limandoin pagkasi bisan magkatukariha atay amulabiin babae iban usug bang pa-school magbunyog tau katan magatod kanila magkukug bang pa-school karwa nagaambit talima maglangog-langog sila ibanuyom katawa aw nabuok waktuin usog na kadto hababai na nga subo dayang miyari ako inako mga subo bang bunal inlasa mo ako magpamayta bang lasa mo pariksa kako kau pamayta pamayta kaudayang ko sabab ingin nawabaran ko limanduin kasi ko imbabae si mambo nga usog wa naglimbong bang pasalan ko laong ayaw magkasusakan ikaw in kalasan asal kau baitain pagkasele mo gay na insilayaon kaduan high school nagtalos na sa bisan talos na inang wairoon pa aw na bukwakto inusog na kadto dayang miyari ako
ganta mamaidaku nanya cenata ko tumulak mog sayaku babae makaulong tumulak na kaulaong baran ko makaulong saran na baran ko angkan tumulak ako bang di mi kahulo ay roon alta ko bisan uno bayaku masawakay mo way kagawas ko pagkasintimulak na insila yaon kadwa nagjanji sama-sama inosogim yan na kababa ito nang yain ako magbalik na ingantay matumagusa ka bang di mi kakulang ako altay alta ko ay roon tumulak ako laong mahunik imiskinan bisan siya taga tunabang impilak niya ko lang di niya rakat yaunain pagkasintimulak na in babae susana kun marayaw na tuan panawmulan jalan